Austatud Riigikogu, tere päevast! Alustame 12. detsembri infotunniga. Eesti on teatavasti oma suhtumises kõikidesse riikidesse, sealhulgas muidugi ka oma naabritesse, olnud alati väga avatud ja me oleme olnud alati seisukohal, et me soovime, et meie suhted meie naabritega, sealhulgas Venemaaga, oleksid normaalsed. Ja selle hulka käib ka kanalite nii, et mis puudutab seda, et Eestis käis päris Venemaa äridelegatsioon, siis isenesest see küll Eesti-Vene suhetele mingit lisaväärtust ei tõuse. Ka suhtlemine Vene poolega toimub nii kui nii ja meie positsioonid teine teisele on päris selged. Mis puudutab meie positsioone, siis need on pikka aega ja ega nad ei ole muutunud, et igasugust me selgelt taunime Venemaal, siis seda on ka tehtud ja tehakse. Nii et see kahjuks ei ole kuhugi kadunud. Nii et väga keeruline on eeldada, et nüüd sellest kuidagi Eesti kaubavahetus Venemaaga väga elavneks. Samas ma väga loodan, et selline peaks tundma ennast kuidagi. See ei ole see küsimus, kus me peaksime tegelema. Mis on meie põhimõtteline hoiak on olnud see, et loomulikult me sooviksime, et poliitilist suunamist ja sekkumist majandussuhetesse oleks võimalikult vähe, paraku Eesti-Vene majandussuhetes me oleme